السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة قرآن يا رب في سورة الفيل جلمتي مكة تبوته دباف شن الرجرت آية نسيشن أكاتان التقرانو. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. دورا درسو مكا ربي تنجل كمن. ألم ترى سلقرتي نبي محمد كيف فعل ربك أكا ربي قولي يوكان أكا ربي هجتي ربينك بأصحاب الفيل أبوتي أرباء الرت سلا قوفتانك أبوتي أرباء الرت مع الأكا دلقي هنقري جيتشو. ألم يجعل سلا تاسفني كيدهم ملا إساني يوكا توفتا إساني في تضليل بدي يوكان أمو دبما هنتاسفني توفتا إسان بافتني دفن قعبا ربي دي قولاف دبما هنتاسفني وأرسل عليهم إسان الرت إرقي إسان التقدريسي طيرا اللاتي أبابيلة تري قلتي ديمتو ترميهم كيسان دربتو بحجارة من سجيل تقا إبدان دم في فمي يوكان سوبي قبمتين كيسان دربتو فجعلهم إسان هنقوني ربين يوكان إسان قد إجر ربين كعصف أكا أوكايا معقول نياتما تهي alala nyaatama yookaan okaya nyaatamee isaan taasise rabbiin kennaa jedha. Duuba suuraan tuni waan ajaa'ibaa haasoyti. Ni'imaa rabbiin kenna Quraysh irratti oole. Aduwwi isaanii ashaabul fiil warra arba leenjiseetiniin Qurayshin lafarraa balleessina jedhee itti achi garagale irraa dhaba godhe. Ka'abaa achii diina jedhan. Bakka isiin jirtu kanaa balleessina Ka'abaa rabbii warra jedhan aduwwi rabbii. Rabbiin kenna allaatti isaanitti gadi dhiise dhagaa sadi harka kaahee dhagaa tokko afaanii qabattee dhagaa lama harka gamaa gamanaatti qabattee luka keessatti deemtiin wayita bira geette achii itti gadi dhiifte isaan gubbaa dhaabattee kamataan seente garagade aanuun baati dhagaan sun akkasitti dhagaan namuu maqaan irratti barreeffamee jira. Abbaa isaa itti gadi dhiifnaan irruma buuti irraallee hin gortu. Subhaanallah. Rabbiin kenna akkatti isaan balleesse. Hundi isaaniituu dhumanii akka okaya nyaatameetti walirratti tuulamarree fi isaanii. Akka okaya horiin nyaatee yookaan raqoo horiin nyaatee ayyidameetti isaan ayyide rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. Warra achirraa hafillee rabbi dhaba isaan godhe. Funyaan isaanii lafatti maxxanse hojiin isaan hojjetan harkaa hongahe Abrahaan habashaadhaa ka gaafatan beeytiitti duule innin suni rabbiin kenna ajaa'iba irratti dalage dhahamee dhahama saniin akkasitti baatanii deemanii ni galanii Yaman jira inni waytisan Yaman irraa dhufee Kaabaa diiguu barbaade Yaman ittiin galanii qumni odoo irraa citee lafa bu'a odoo akkasitti irraa citee lafa bu'u Yaman ittiin galanii wayita achi gahee qomti isaa lafeen addaan dhootee qalbiin keessaa baate alatti zaalima rabbi akkana godha jechuu nama diin rabbiitti dhaabatee jedhe durillee akkas godhe ammallee akkas godhuuf ta'a zamana rasuulaallee akkas godhee jira nama tokko rabbiin kenna qabruu isaan dhorgee uleen darbanii boolla keessa buusan jechuu zaalima tokko gaafa nabi Muhammad jiranillee ar'allee akkasuma godha rabbiin kenna zaalima mataa isaanii falaxa garaa isaanii baqaysa bokoysa qoma isaanii addaan baasa rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. Rabbi warra zaalimaa nun godhini. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.